Peren District te thakia Old Nchangram, New Nchangram Bosti aro Azailong Bosti te March 26 din hawa pani bishi ahi kena bishi ghor bia kuria nimite All Nchangram Students Union pra Nagaland Sarkar aro authorities ke appeal kuri ase, affected families khan ke assistance aro urgent relief di kena modot kuribole. All Nchangram Students Union la President Tingwangsi Newmai pra koise, March 26 din pani bishi giria upor dangor hawa aro hailstorm aya nimite 100 households upor to affect hoise, tinta bosti milai kena. Aro kunba khan la ghor to giri jaise koise. March 26 din pichete affected families khan bishi digdar pai kena thakia nimite student union pra bi individual, organization aro department khan ke modot kuri dibole appeal kuri ase.